Kapé réngam aiduyé, kumrík supodung, appíng Mising réngamém sé Krishna Pegu Vlog YouTube channel sopé. Guys, supak tu YouTube do, Insta do, Facebook do pura controversy, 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 jatir uporot, Bodoé, Misingé, Assamese king émna, agé magé king émna lusam narung. Édé king émna lusunam dé but controversy dé kapidorém start kan, sékkolok start kan. Édé agom dém kinna nga video dém last pé katel luto korok. Anugyan kídí dé please like, comment, share and subscribe na juga mi panyoka. Bajaka dari mapé video dém start bomna boi. Odokké ngo silok lupénam topic do agom dé ngo ajjoko lumur luyar daggom ngo miyam bette ané ba ngoluké TMPK hongoton kídí dé ngo moinju langka, ngolu miyam bette ané abuyan tani kídí dé ngo kai lumur luyar daggom moinju bilangka. Kumdung. Sé agom kídí sé kapé start kan, Bodo king, Assamese king, Mising king émnam kídí sé. Sé agom sé start kan sé video sém kalík potok. Assamese হওক, বড়ো হওক, চবকে কৈছো, আলে বালে বকি ৰিপ্লাই দি নাথাকিবি ছে। কাৰণ আমি মিচিং ল'ৰা, আমাক ৰিপ্লাই দিব তহঁতৰ অকাত নাই লেউৰা। লাউৰা চোদা মিচিং, তোক না ৰিপ্লাই কৰিবলৈ অকাত আছে বে ছে, তোৰ নিচিনা হিজৰা নহয় বে আছামিজ আৰু বড়ো মাক চোদা। আৰু একটা কথা শুন, লেউৰা চোদা মিচিং, তই না অকাতৰ কথা নকবি বে মাক চোদা, তই যিমানটোৰ অকাত লৈ ঘূৰি ফুৰা না, ইমানটোৰ অকাত আমাৰ বুকুত আছে বে ছে। মিচিং কেইটাক কৈছো, মাদাৰ চুত শুন। Supak tu nolu kabegé tobo pé kapé start kaji, Bodo king, Assamese king, Mising king émnam appí dé, bulu émpé controversy solila dungai Instagram do. Édémpé lula, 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 lukamu jugela bulu jatir uporot bulu ahile édémpé ngoluké king émnam bigela. Ngoluk Mising taniyé, ngoluk hongotoné ba ngoluk YouTuber ajoné, Bodo kodém mane, Bidyut Basumatary émnam kodém sorry komotoku aida, sorry kotoku bai. Miyamílo bík gongké galti kamang, Bodo ko borokké galti kamang, ngoluk Mising ko kolokkéin mane, ngoluk Mising kolokkéin galti dé dung. Supak tu bí sorry kotoku, supak miyamílo bí, Bodo ko boré ngoluk Mising jati dé uporot aima luta. Ngoluk Mising ko kídí dé sin Bodo ko kídí dém aimapé luta. Miyamílo supak ngoluk Mising TMPK kídí dé ngolukké Bodo kodém sorry émna komodung ba jail ba case bitung. Miyamílo édé supak Bodo lokkéin bulukké hongotoné ngoluk Mising ko kídí dé émpé mílo case bimílo ka supak. Émpila noluk ngoluk Mising TMPK ém kumdana ludung, édé ngoluk Mising ko kídí dé éddíko lumurém luta kaji bulum sin legal action latoka. Bulum sin sorry komotokuka, social media to sorry émna lumotokuka émna ngok palor pora maira. Supak tu Bodo kodé sorry kotokubo baro. Supak ngoluk Mising ko kídí supak sorry kopai ko éddíko bík lédír controversy soli kaji ba émpé jatir uporot aimapé lukamu jukaji. Supak ngoluk Mising TMPK ba ngoluk YouTuber ajoné ngoluk sorry komotung kaida. Supak ami ém buluk Bodo lokké sin supak lumílo Bodo ém supak lula aida. Noluk Mising taniyé sin ngoluk jatir uporot aimapé lutungai supak noluin sorry kote iku ba ngoluin case lagi émna lumílo ka supak. Édémpila, éddíko ngolukké Mising lokké sin controversy bík lédír soli kaji, éd korok lédílo aimapé jatir uporot lukamu jukaji, éd appí dé sin supak bulum sorry koto komna mairang ngo. Odokké ngo kinmang éddíko éd kodok lédílo ye social media Instagram do mane, controversy soli kaji ngo kasunam dém pang olengkan biyé 05 Pro Sister émnam dok bík lédílo mane ba buluk jatir uporot aimapé lunam dém sin talík potok. এটা কথা শুন, কুকুৰৰ জাত, মিচিং জাতি কিং, কিং হৈ থাকিব। তহঁতৰ বড়ো জাতিটো ন, মিচিং জাতিৰ সদায় কেলা পকৰ চেলেকি থাকিব লাগিব। শুনিলি কুকুৰ? 05 Pro Sister émnam dok lunam dém tatto pé aru ngoluk ko akohin lutungai 2.1 jon émna dungapé bagi Instagram user dé sé ngo screenshot langel bidung, bík lunam koin tatkele komna lutungan buluk Bodoৰ uporot. এই বোকাচোদা আছামিজ, মোক ৰিপ্লাই দিব, তোৰ সঁচাকে অকাত নাই লেউৰা। তই হিজিৰা হয় চাগে, এইকাৰণে পেজ দেখাই ভিডিঅ' বনাব নোৱাৰ। তই মেখেলা পিন্ধি ঘূৰি ফুৰি থাকিবি মাক চুদুৰ। Sé supak ké nonying agom lunam sém tatgela supak buluk Bodoৰ taniyé ba buluk hongotoné nonying anyam ba ngoluk Mising jatir uporot supak nonyim sin sorry émna koto komna lumílo kada, nonyim sin supak case bimílo ka mílo. Édémpila nonyim sin ludungku, sorry ko buluk Bodo jatir uporot nonying anyam sorry ko lubito komna madak ngok palor pora. Kapéna miyamílo, imur dé édé Bodo ko worok kamang ngoluk Mising ko anyi dokké sin. Édémpila nonying anyong lumang aru séko séko lutungaji, nonyim ngo Insta do patungai édémpila pan nonyim ngo líktung, odokké aru sé kaimé payam ngoin líkyana. Odokké nonying anyi sin ba aru édík lutungaji, buluk jatir uporot aimapé lutungaji, nolu sin sorry kobito komna maira. Supak ngom luyé, ngoluk Mising taniyé ba, sé anyi séra gom, méyé, no Mising ko wane, Assamese ne, Bodo wane, no bulum kéla agom dém ludu jém dang séla, komisin kéla agom dém lumang, ainé appíngké homan daga édémpila pak ludung, jodi bíké lumur tom na ngoluk Misingé ba ngoluk sorry komola adung kumul bul kabil komolang kumaine, nolu sin aimapé lutungane. Ngok motamot dém pak ludung, ngok méngkam pak ludung. Odokké okai lumur tomílo comment box lulangka, ayin subilangka. Oke, sé bikoi song mane ngoluk Mising ko ako agom ako lutungai édém appíngé talík to kokkomna ludu jibi. नमस्कार दोस्तों, এই TMPK কুকুৰ চোদা, এই TMPK যিটো নেকি যে TMPK সংগঠন বুলি লিডাৰ এটা আছে, সেইকেইটাক মই কৈছো যে একদম মই আগতে ভিডিঅ' ষ্টাৰ্টতে কৈছো যে 1 নম্বৰ কুকুৰ হয়। এই TMPK বোলা যোনটো মানুহবোৰ হয় ন, মিচিং যিটো নেকি যে জনগোষ্ঠীৰ যে এটা TMPK আৰু সংগঠন TMPK, MMK, PMK কি কি বনাই থৈছে ন, সেইকেইটা 1 নম্বৰ কুকুৰ, 1 নম্বৰ চোৰ ডকাইত, 1 নম্বৰ ফাল্টু মানুহ, বুজিছা? এতিয়া একদম টোটেলি একেবাৰে মানে একো লেংগুৱেজ ইউজ কৰিবই নোৱাৰে যে ইমানটোলৈকে ফাল্টু বকৱাছ কৰি পিনি যে সেই ল'ৰাটো যে এতিয়া মিচিং দি জনগোষ্ঠীক ইমান যে নিন্দাই কৰিছে, অপমান কৰি পিনি যে ইমান মা বেহেন এক কৰি পিনি গালি দি আছে, তহঁতে কি কৰিব পাৰিছে? কি ঘণ্টা কৰিব পাৰিছে? হা? এনেই গেলা ঘৰত বহি বহি গেলা কাৰ মাইকী কোনে পলাই গ'ল, কোনে কি কৰিছে, কাৰ ঘৰত মদ বিক্ৰী কৰিছে, কাৰ ঘৰত ফটিকা বেচিছে, কাৰ ঘৰত কিবা এই কানি বেচিছে, সেইকেইটা গেলা তহঁতে এই কিবা মিটিং কৰিব পাৰা, সেইকেইটা গেলা বিচাৰ কৰিব পাৰা। সেই ল'ৰাটো যে এতিয়া তহঁতৰ জাতিটো গেলা মিচিং জাতি জনগোষ্ঠীটো মা বেহেন এক কৰি পিনি যে গালি দি আছে, তহঁতে কি কৰিব পাৰিছে সেইটো কওক। সেইটো কাৰণে যে মই কৈছো যে সেই ভিডিঅ'টো মই সেইটো টপিক লৈ পিনি মই কথাটো ক'ব বিচাৰিছো আৰু এই ভিডিঅ'টো বনাইছো, আপোনালোকে ভালকে বুজক। আৰু মই এই ল'ৰাটো বেয়া বুলি কোৱা নাই। কিহৰ কাৰণে কোৱা নাই? যি কৈছে কৈছে, বাৰু কৈছে যেতিয়া অকণ ক'ব দিয়ক। সি কিহৰ কাৰণে ক'লে, তাৰ বিচাৰ এটা কিয় কৰিব নোৱাৰে? আপোনালোকে কি কৰিছে? এই TMPK বুলি যিটো নেকি সংগঠন, তাত গৈ পিনি কেছ কৰিছে, কেছ দাখিল কৰিছে, পুলিচৰ লগত কথা পাতিলে, এই ল'ৰাটো ইমান মা বেহেন এক কৰি পিনি কেলা এটা নহয় দুটা নহয় কেলা বাৰ বাৰ কেলা তহঁতৰ জাতিটো কেলা টোটেলি মিচিং জাতিটো কেলা ইমান ফাল্টু বকৱাছ কৰিলে, ইমান গালি চালি দি দিলে, তাৰপিছত এতিয়া এইটো কৰি পিনি চৰি ক'লে, তহঁতে মাফ কৰি দিলে, হৈ গ'ল। কেলা। Bírone agom dém lugap dung, TMPK dunggela kapila jail lo ba démpé police case líkpénam ménam na lugap dung agom dé arro, bigela nosin ekta agom ko lumurdung sémpé mane agom dé. TMPK sur dokai dém na lumapénamai nosin agom dé na. No kindusong kinmasong, ngok kinnam mote, TMPK kokki ngolukké Mising lokké dekko aimané ageré aikang kubong, biri tíné, bhang tíné démpé, dekko amiké ami lígíné démpé solal langkula, aina aina érangém dungam molangko lubong, TMPK kokki. Jeneka hole 100% dok, 50% hole, 60% hole ngolukké TMPK kokki ailangko lubong. No dém ajjoko lumurpé luyok de TMPK sur hoi, dokait hoi, édémpé ganja tínongém, bhang tínongém, édém bulum ekgap sora gam nam dém. Édém nosin ajjoko lumurdung. Video dém sogolong médubong, kapé katon appíngé comment box lo lubilangka, odokké ngo kai lumur lutomílo appíngé méinsula ba tayinsula ngom comment box lo lubilangka kumdan na ludung. Okkai lumur lutone comment box lo ngom luinsu bilangka, odokké video dém sogolong médubong.